Nyob zoo sawv daws na, hnub no yog hnub vas thib 8 lub 6 hli ntuj xyoo 2021 na. Ntawm no kuv nyob rau ntawm peb lub tsev kawm, kuv tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm nroog Hà Nội no na. Los nag loj kawg li, ntawm no ces hnub no ces los nag loj kawg na. Los nag loj loj tej hauv av ces nyab tag li os. Zaum no kuv tuaj ntawm no ces deb kawg li na. Nyob no ces lub caij no tseem muaj kab mob thiab ces zaum no ces los nyob ib leeg xwb. Muaj kab mob ces lawv tsis qhia na, zaum no lawv so na ces peb los nyob ces zaum no ces nyob xwb tsis ua dab tsi li na. Los nag loj kawg thiab. Lub neej nyob deb deb no ces tsis hais leej twg yeej tsis xav nyob li na, tiam sis mas muaj tej kab mob no ces los txiav kev thiab txiav tej kev kawm thiab kev mus los thiab ces mus tsis tau tsev thiab kawm los kuj ib yam li hais muaj kab mob ces lawv ntshai yam sib kis ces lawv tsis qhia na ces lawv tso peb so na ces ib sij ces peb so tas ces lawv mus tsev tas na ces tshuav yus tseem nyob hauv tsev, nyob hauv tsev kawm na. Nyob tsev kawm ces tsis paub ua dab tsi li lawm. Ces tsis muaj ib yam li tsis muaj thaij ces kuv lam thaij los nag peb saib xwb, txhob xav cas na. Yus lub neej tuaj kawm ntawv ces nyob deb kawg li os. Thaum kuv tuaj ces kuv tuaj tau ob hlis ntau lawm, ib lub hlis ces tuaj kawm, tuaj kawm tau ib hlis ces muaj kab mob ces zaum ces nyob xwb os, tsis paub ua dab tsi li os. Qhov no los nag loj kawg, dej los loj kawg na, nag na, los nag loj tshaj plaws li. Nyob ces los nag loj kawg nkaus na. Ntawm kuv nyob no nws tsis tshua muaj cov tsev siab vim tias kuv nyob rau tej khu no ces nws tsev siab siab nws tsis muaj na, nws muaj tej tsev siab tib no na. Nyob rau tej qho mas nws muaj tsev siab thiab, tiam sis mas kuv nyob rau qhov tsev siab siab lawm. Lam muab thaij tseg tau saib, tom qab yus tau saib na, tom qab yus laus tau saib os.